Etara yani yeli tukolia lero mwanchu muligeli bweta seni gia INKA TV Nikoya nyari konkia masemo wika asomucho yiga ochoni maliga Ogotoka ase kinyoro kenya biosi ime county ya Kisii Mbwate masemo elinetunya tokumanya omugano bw'umwana yomo yonyare wutandika ase kigetambe kubatekana amuno buroire obe wanyarite kumubwata kubwatekana amune cinchira cintutukanu nigo anene kubwatekana amona nyina unanyare akongerera asobwinge nigo omwana yiganya ta kumubura karebiya kurende kiachoika cinga kicinde agacha kurwara kurende nigo arachoto omugano yiga masemo asobwagare buna obugima bw'umwana yiga wabeire amune amatega buna yabeire yego candika Mong'ina Nero kongeresera umurigeri bugeta seni ya INKA TV amali town na omwerre anene asa yiga tuli umucho yiga no yongo na INKA yiga gutuka asa malieta na ngoro kurosi nyabuke aiga turase kenyoroge koroku nyabiosi omochi no choni umaliga iyo sugo sublocation malita yo mwana ngakia koroku Samuel maliga machuka Samuel maliga machuka uyu mwana one igarwarite nero yolense igaiga mwana one na monyorete buyaga kamiesta na lingo cha kugundwa na umwana unabwate shida kamwira nyagitari kana namwira nyagitari nyagitari agante umwana yatakirare chi specialist cyabana kamwira se specialist igantena umwana oyo nabwate umuchando oye nigo ocheteriri kware kwa monyora oxygen yacheta sobo ekero oxygen yacheta sobongo nereye bone mokorete iga ari week amagoka ya ari week maisa etali korora tali gukwana Mong'ina maiga trenda mutu umwana yiga kubwatekana amuno kwiburu kwa enga ikwanya ndo kumwera INKA goseng sino nyagitari mwana oyo namonyorerete ase nyagitari ya Gisu oborire bwaye bwachagete ekere kirimi kerenga oborire bwaye gachagete kwehorokia ekere kirimi tinyista emetinyista kurolie ekere kirimi tinyista ngwatemete inchera chinde cyo kumurwalia natemeta sinari kunyara ngatebi umuira ase specialist cyabana kimonyoro samauga bono okweriga ligi noroche naye besa nabikubura lindete gutuka ngabangonya kumuira ngatema linda asingonyara lakini tachinjiti inse mukechi gwatemire kumuira linde anyara konyoro ubweni ngamuira ogembo ngamuira Gesu ngamuira Kisii chenero okamuira Kisii chenero kurwabu tanya guchenchia njera chinde chonsi umurigeri bwegeta seni ya INKA TV uliraganye akobokonyi bondo bwensi gusaba kwa ngoro kyokoiga bono nche nari kuboliga ase bali bagokonya bare kondolera mabira bankonye inchirinde yonsi bangirira umwana one nyagitari na inchatari ni ndagira nero ndirakora twara umuchando noroche nairirie mbure ise gotwa toke isiko naro ni shida bono yani nche nari kubolira ndoboko abana bo mbaroro gosinero gweka abamwe abo mbaro bakumurumaiga ni school ona iga myaka nerenga ikire ono ikire myaka 7 almost 8 igo Mong'ina umwana yiga ubona bakorara iga lituko ligima gose sometimes sinko nyarale wikaransa gose nabaraire mbaka wakina ndeboira tari konyara wikaransa ninje ngumuikaransi onyaga gutaka gonjoka ninje ngumunjora naye asomucho yiga bolemeru mbonde mboro bwate gose no mwana ogwe kurwarite no mwana erundwarite no butaka mwana urwarite no butaka kero te obutaka mbutaka kiboigo bwate inchara yendagera chara yechipesa igoko tebanga okonyara kwa uni sekole umwanchu murigeri bwegeta seni ya INKA TV nigo togendete gutwara enkwana masemo amuno Mong'ina yiga unyare wetera chinga kichinkongo watekana amunekera batebanga nigo okonyora kwaye kulinse nigo anene anyara kongerera umugano bw'umwana ye asanyare agontebuna nigo umwana ye nyarita kumubura kare biya kurinde ekero yachuikira chinga kicinde akachaka gutwara uburoire kurinde otemira sa kunyara wikira bone igatranyora inchira chinde chonsi cyo konyora obwenya igento anene anyara kubolia umusamali umuya amono muntu ndo bwensi bukonyukuya urunyara wesokya aimukigetambukiro gyo kwene kibuna ngunyara kumutalira nanne kumukonyera umwana ye
kubwatekana amonere nigo anyara otweruna nigo atemere chinja chonsi chokone kibuna inkonyara gutoria obugima bwo mwana oye anene anyara kumurwalia oburero bwiga kulindo wikira bono iga taranyora injira chinde chonsi chokonyara chokomokonya nigo atemere asichinjira chonsi kulinde nigo bia batanire omorigererio bwegeta kia INKA TV aigatora asenya byosi kenyoro ne kyanya byosi omochino choni omariga bono mwana onene royo muna mumuroche nsaiga obeire gakurwara rinde muna nairesire gochimagega bono ncho gusaba kwane nuko ake oyo bwato omoyo bwogwanja are gonkonya kende na inchengirero mwana oyo onenya gitari atare na inche ningenda mugondo nchikorigirinde twekonya enamba yane esimire 0713 63 17 72 omugaka nakibona mbiandi nakia samarita okuruku yetanso hospital machuka machuka unakorengana na ngino mwana nyara gotoeresera umwana uyo nyara kurwara asomu asieki getambe kulinde mwatemira simu kunyara bia sinyire ugosaba kwa wochia asomurigeri bwegeta senigia INKA TV inkurukyo kwiga saba kwa nengolinga nare konyora chinguru wetani chimbwate ngego siponiga mu irasi kinya kitari chindi chitani tichia nyara kwa bako batebya usininyora bataramu bwetani tiaba baramurwarire sinanyora chinguru cyuko tenena no gotenena usanya ari kwinyora chinguru cyuko enda no necho kwelirise ligwe komanyana kubwatu kunya kumukonya igo kunyara kunde nkuya kunyara gotenena gose gwekora kende yonse yo uyu nariga abamu abako muri manse kinde ne school nabagaika ko batebya abakale school nande no baraba kasale abakanya kumuruko mwana lakini ero monena asibali ono kwasaba kwane ngolinga nare konyora kuruchinde kirende yonse iganya sara nseni mung'anyi kurwasi birenge asikonye nkomuira munage sunya ogembo Kisii muira asaba taramu bande babwata kisemi chinde gwetani abaiga baramurigereire osinamba mwaye chinguru chinde osemba mwaye support inde gwetani ye baramwire kurumaya mwanchu murigere bweta senigia INKA TV okunogo saba kwa iso mwana nigateberenga nigo atemire nere asa konyara kolinde kubwatekana amono konyora kwa yokoroke taranyara ntindengi yachokone kibuna nyara ukonya umono yegalinde anyara kwimuka nanene anyare gawetalira korengana nere funa nyarega kongerera nigo omono yiga nere umutangia somucyo yiga kulinde kubwatekana amono burire nigo bona yiga akorekana kobomoke kubwatekana amona bamwe ababona yiga bakumuri nyuma nga nigo barubu banyare bakwesukele mutu nanene bagenda toyekorera ebintu byabo igento anne kubwatekana amona isomwana watenga nigo anene oyiga atigere kareire insaiga atari gwekorera kende gyonsi nanene nigo anyarega kubulia omusamali omuyanyara kwimuke egetambokero gyo kwene kibuna nkonyara ko mubwatesia nanne kubwatesia eyamateyega eri kwene kibuna nkonyara bali bakonya obugima bw'omwana
omwanchu muligerie bwita sini gia INKA TV no yunoro mugano bumwano yiga ekengwerere oyanene onyata koiburo kalewiya kurinde oburire bukumanyara bukumubwata obwigane ne bwanyara bukumuchanda aseka egetambe nigwanene eyamateiga yanyare kubulia omusamali onde bwensi bomoyo bokorwa ne onde bwensi unyara kubwatwa amuna magombo amanne mono amona mayanda yokuganya kumokonya na kumotolia omwono yiga anyare annega otema chinchira chinde chonsi chokone kibuna onyare akurwa okonyibwaye na yiko ripoti ya egetasini gia INKA TV koroiga asenke yiga yo mugaka chona Eliana Lucas Mogaka.